Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, ntawm no kuv yuav los hais ib zaj dab neeg muaj lub npe hais tias Nkauj Muam Tsu Xeb no. Yog li ntawd thov caw nej sawv daws los koom kuv thaum pib mus txog thaum xaus seb zoo li cas, vim txoj dab neeg ntawm no nws muab los ntawm kuv pog, vim nyob rau yav ntuj qub qab puag thaum ub kuv pog lawv xav mais ces nws yog sab sij huam xwb, tab sis nws los poob rau peb xav mais tiam tshiab tam sim no ces nws yog ib zaj dab neeg lawm xwb. Yog li ntawd thov caw nej los koom kuv thiab, ua tsaug. Nyob rau xav mais kuv pog lawv puag thaum ub ntawd tseem ua tsov ua rog, ua tsov ua rog Fab Kis los yog yuav los mus rau ua tsov rog Amelikas no, ces kuj muaj ib niam txiv, nkawd sib yuav los tau muaj plaub tsib lub xyoos. Nkawd kuj yug tau ob tug me nyuam, tus tub hlob kuj muaj niaj hnub nyoog li ntawm 2 xyoos los li no xwb, ho tus ntxhais ces kuj muaj hnub nyoog li ntawm li peb plaub lub hlis xwb. Yog li ntawd, ib niam txiv no kuj ua lub neej los mus tsis sib haum xeeb, ces nkawd kuj tau sib ncaim, sib faib, sib nrauj nyias mus nyias. Ces lawv kuj tau txiav txim siab muab tus tub nrog leej txiv mus lawm, ho muab leej ntxhais, muab tus ntxhais no rau leej niam. Ces txij thaum ntawd los ces tus niam los nws kuj mus ua niam tshiab, coj tus ntxhais no nws mus ua niam tshiab rau ib qho lawm. Ho leej txiv los coj tus tub no mus yuav niam tshiab ces mus ua lub neej rau ib qho lawm thiab. Yog li ntawd, ib nus muag ne tias tau sib ncaim, sib faib puag thaum me me, tseem tsis tau sib paub. Tus nus ces nws paub hais tias nws muaj ib tug muam, tab sis nyob ntawm tus muam ces tus muam tsis paub hais tias tus muam muaj ib tug nus li, vim hais tias nyob rau lub sij hawm ntawd ces nws tseem me me quav, muaj hnub nyoog yau yau xwb. Yog li ntawd, ib nus muag no thiaj li tau sib faib nyias mus nyob nyias. Ces los ntev ntev tom qab ntau xyoo tom qab no, ib nus muag no nkawd kuj loj tuaj. Ib niam txiv os, nkawd niam nkawd txiv no ces kuj tau tso nkawd tseg lawm, ces nkawd kuj tsis tau qhia hais tias nyob rau ntawm lawv tsev neeg ne es muaj leej twg, tsuas yog nkawd xwb los yog muaj leej twg thiab. Nyob rau ntawm tus tij laug ces nws yeej paub ntsoov hais tias nws muaj ib tug muam, tab sis nyob rau ntawm tus muam ces nws yeej tsis paub tias nws muaj ib tug nus nyob qhov twg li. Nws niam tsuas hais tias yug tau nws ib leeg xwb, yog li ntawd ces muaj nws xwb, nws tsuas paub tias muaj nws ib leeg xwb. Yog li ntawd, thaum nkawd niam nkawd txiv no tso nkawd tseg tas lawm, nkawd los nyias kuj tau mus muaj nyias lub neej. Tus dab laug no los nws kuj mus muaj nws lub neej, muaj poj niam me nyuam, ho tus muam no los nws kuj mus muaj nws lub neej, muaj me tub me nyuam ib yam. Tau los tsis ntev tom qab, ntau xyoo tom qab uas ntawd ces tus dab laug thiaj li txhob txwm tuaj mus nrhiav tus muam, tuaj mus saib seb tus muam nyob li cas, ua lub neej zoo li cas, nyob rau qhov twg, sib ncaim thaum me me los txog tav ntuj li no twb tsis paub tias xyov leej muam nyob rau sab ntuj twg, ces ntuj ces teb twg. Yog li ntawd tus dab laug thiaj li tuaj ua lag ua luam ib lub zos rau ib lub zos, ces tuaj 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 ces thiaj li tuaj txog lub zos uas tus leej muam nyob. Ces dab laug thiaj li tuaj noog rau sawv daws hais tias, nyob hauv nej lub zos no puas muaj xeem Hmoob zoo li kuv xeem? Ces lawv kuj hais tias, ub, xeem Hmoob yam no yam koj no mas tsis muaj. Xoom lais mas nws yog lwm xeem Hmoob lawm xwb, es koj xeem ces tsis muaj. Tab sis hnov tias muaj ib tug muam nyob tod nws lub xeem zoo li koj lub no na, nws lub xeem zoo li koj lub ntag no. Yog li ntawd, yog koj tsis muaj chaw so no los koj kuj mus xauj mus noog tom yim tod seb lawv puas yog koj xeem es koj mus so tod no. Ces tus dab laug no nws kuj li ua li ntawd mas no ces nws kuj mus ntawd rau tod, kuj mus noog txog tom tus muam ces nws kuj nug hais tias, nyob zoo koj Puas yog xeem no? No ces tus muam no kuj teb hais tias, Aw, kuv yog xeem no. No ces nws kuj hais tias, Au, yog tias koj yog xeem no thiab no ces kuv yog xeem li koj thiab es kuv tuaj ua lag ua luam deb deb kev tas zog, kuv tsis paub leej twg thiab tsis muaj chaw so, yog koj tsis xav li cas no ces koj puas kam thiab koj puas pub kuv so nej tsev no ib hmo, es kaj ntug tag kis kuv mam li ho mus rau lwm lub zos, kuv mam li mus rau lwm qhov. No ces tus muam no nws kuj xav xav ces nws kuj tsis pom qab ua li cas ces nws kuj teb hais tias, Aw, ua li los mas, yog tias ho tsis muaj leej twg, yog koj kwv koj tij los yog koj xeem no los so ntawm kuv los tau, tab sis mas koj yawm yij tsis nyob lawm, tshuav peb pab niam tub xwb, los seb puas los nrog peb pw ib hmos tag kis koj mam li mus. No ces tus dab laug no kuj los, tab sis mas thaum tus dab laug tuaj pom tus muam no ces tus dab laug kuj paub hais tias tus muam no nws yog tus dab laug tus muam puag thaum ub uas leej niam thiab leej txiv nkawd muab sib cais lawm no. Ces tus dab laug thiaj li tau hais rau tus muam hais tias, Nej twb los nyob rau ntawm no ho ntev lawm. Ces tus muam kuj teb hais tias, lawv kuj los teej tej puag thaum nws tseem me me lawm, lawv kuj los nyob rau lub zos ntawm no, ces nws kuj loj hlob ntawm no, ces nws yuav txiv ntawm no, ho nws niam yug nws ces kuj tau tso nws tseg lawm. Yog li ntawd nws kuj tsis muaj nus muag los yog nws tsis muaj kwv tij qhov twg, tsuas yog nws muaj ib co uas viv ncaus uas yog txiv tshiab cov xwb, thiab cov dab laug txiv tshiab cov xwb. Yog li ntawd tus nus kuj tsis tau qhia dab tsi rau tus muam thiab. Yog li ntawd ces tus nus kuj tau los nrog leej muam no lawv so hauv nws tsev ib hmos. Kaj ntug tag kis ces tus muam no sawv ntxov ntxov tas zog, sawv ntxov ntxov tas zog mus ev dej, cub mov thiab nws sawv ntxov tas zog mus ev dej, ev dej los hliv. Yog coj los hliv pov tseg los yog cas nws ev dej ib tag kis nws mus pem li thaum ub ev dej ntxov yeej yog thaum li 3 4 moos tej no ces nws ev ces kuj li 6 7 moos li no los tsis txawj tsum li yom. Ces nws pheej mus ub mus no tas zog, ev dej tas los lawm los nws kuj tseem mus pub qaib pub npua, yog nqa dej mus pub qaib pub npua lub ntxuav quab tais diav no ces rov qab mus ev dej dua ces tus me nyuam ntxhais muaj hnub nyoog li ntawm 1 xyoos ntau no, kev nrug nrheev nrug nrheev ces quaj quaj, taij mov noj tshaib plab ces tus dab laug no kuj tau hais rau tus muam hais tias, Muam, los yog hais tias phauj, muab mov pub rau koj tus me ntxhais noj, cas koj tus me ntxhais quaj quaj tshaib tshaib plab es koj ua hauj lwm heev ua luaj, koj tsis muab mov pub rau koj tus me ntxhais noj na? No ces tus phauj no kuj teb rau tus dab laug no hais tias, Dab laug, peb ces txom txom nyem os, twb tsis muaj ib lub mov noj hlo li os. Peb ces lam muab lub tsu coj los cub xwb os, lam cub kom zej zog pom zej zog txhob hais txhob thuam xwb, thiab muab coj los cub kom lub niag tsu txhob tuaj pwm xwb os. Muab niag tsu no ces cub cia ces cub cub siav ces muab coj mus txawb cia, xeb taws cia xwb os, twb tsis muaj txog ib lub mov li os. Koj yawm yij los mus saib kwv tij thiab seb yawm yij ho puas ev tau mov los xwb os, peb ces twb tsis muaj mov noj tau ob peb hnub no lawm. Hais li no ces nws pais dej lawm ces tus dab laug mam li sawv mus xauj pem lub tsu na, ua cas ib tsu mov dawb paug tsw ha ntxiag. Ces dab laug xav, dab laug tias, Tus muam no ntshe yog neeg qia dub os, ntshe nws tsis xav pub yus noj xwb, es nws thiaj li hais ntawd rau yus kom yus mus tso nws mam li muab rau nws cov me nyuam noj. No ces dab laug mam li nyob twj ywm ces maj npaj khoom tej ces yuav mus tsev ces ib pliag ces tus muam rov qab los ces dab laug tias, Muam, yeej tsis muaj mov noj thiab ces kaj ntug thiab ces kuv yuav mus os, es koj puas paub kuv yog leej twg? No ces tus muam thiaj li teb hais tias, Kuv tsis paub tias koj yog leej twg. No ces tus dab laug no thiaj li tau qhia hais tias, Kuv ces tseem yog koj tus tij laug ntag. Thaum ub wb ces noj leej niam ib lub mis hlob xwb, vim tias nyob rau xab maim ntawd ces yug tau wb ob leeg xwb ces koj tseem me me, koj muaj li ob peb lub hlis xwb ces niam thiab txiv nkawd ho tau sib nrauj ces nkawd sib faib wb ho nyias mus nyias lawm. Ces kuv yog koj tus dab laug hlob ntag, dab laug ntawm koj ntag, dab laug txheeb txheeb uas noj ib lub mis hlob xwb. No ces tus muam mam li tias, Dab laug, yog li ntawd ces thov rov txawm maj mus, cia kuv rau zaub rau mov rau koj noj tso, ua zaub ua mov rau koj noj, ntes qaib los tua thiab ua mov qab koj noj tso koj mam li mus. Ces dab laug tu siab quaj tu siab ces dab laug tias, Leej muam tus siab dub los yog leej muam siab phem no yom, siab nkhaus qia dub thiab no, koj lub siab phem dhau lawm. Tuaj ces tsis yog yus txheeb yus ze kiag xwb ces koj yeej yuav tsis pub mov rau noj li ntag los koj cas koj yuav mus qia dub tag npaum li no? Ua cas kuv yog koj dab laug, kuv yog koj tij, ua cas kuv twb yog tus neeg siab loj siab dav siab dawb siab zoo, muaj noj twb sib pub noj sib pub haus thiab twb pub niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws noj, ua cas koj yog kuv ib leej muam wb twb yug los ua ke, ua cas koj lub siab yuav mus me yuav mus nqaim ua luaj li ko? Yog koj lub siab yuav mus me thiab nqaim npaum li ko ces txij no mus kuv tu siab nrho tias kuv tsis muaj ib leej muam uas zoo li koj nyob rau hauv lub ntiaj teb no lawm, thiab yuav tu siab nrho mus tsis tuaj lawm, xum mus zeem luag tej ua nkauj ua muam ua phooj ua ywg ua kwv ua tij lawm xwb. Ho ntawm koj ces txias tu nrho wb tsis yog mus muag tsis yog dab laug phauj lawm. Es koj ho pom leej twg zoo ua koj dab laug, ua koj nus no los koj mam ho mus zeem lawv ua koj dab laug, ho kuv ces ntshe yuav tu siab nrho mus tsis tuaj lawm. No ces tus dab laug no quaj quaj tag ces nws kuj tau ev nws lub hnab ces nws kuj tau tawm sab nraum zoov ces tus muam no kuj ho tau lawv qab tawm mus ces tus muam thiaj li mus thov thiab mus rub dab laug tes tias kom dab laug no txhob rawm maj mus es kav tsij los. Txawm li cas los twb paub lawm hais tias yog dab laug tiag tiag, dab laug niam txiv ib plab yug lawm ces los mam li tua qaib, mam li ua zaub ua mov qab qab pub rau dab laug noj kom dab laug txhob tshaib plab, tsam dab laug mus tom tej ces dab laug tsis tshaib plab thiab dab laug ho mus tsis txog lwm lub zos no ces dab laug tias, Leej muam, tu siab dhau lawm. Hais rau koj muam paub hais tias kuv tuaj kuv txhob txwm tuaj nrhiav koj ntag, tab sis tuaj txog ho tsis zoo li kuv siab xav. Kuv xav tias kuv ib leej muam nws yuav yog ib leej muam uas zoo thiab siab loj siab dav, hlub tau niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, yuav muaj noj muaj haus muaj noj muaj hnav, sib noj sib pub haus sib caw, ua li cas tuaj pom kuv tus muam ua cas nyob tau lub niag neej uas qia dub nplaum tag npaum li no. Ces leej muam thiaj li quaj thov tias, Dab laug tsis paub xwb, tsis paub tias koj yog dab laug thiaj li tau ua tshaj ua dhau zog rau koj ua tus dab laug los thov zam txim. Kav tsij los mam li tua qaib tua npua, ua mov ua zaub qab rau koj noj thiab nrog kuv nyob peb hnub mam li mus no. Ces dab laug tias, Tsis tau, kev tu siab muaj ib zaug xwb, tsis muaj zaum ob, yog koj yeej coj li ko xwb ces kuv tsis tuaj ib zaug ntxiv lawm. Kuv xum mus yaum mus zeem lwm tus ua phauj ua muam lawm xwb. Yog li ntawd dab laug thiaj li tau los mus tsev lawm ces tus muam no thiaj li tau quaj hu tias, Dab laug, los kuv mam li tua qaib ua zaub ua mov qab rau koj noj, tua qaib ntim koj su no. Dab laug tias, Niag leej muam, koj muam tsu xeb li koj, kuv mus kuv tsis tuaj lawm, kuv tu siab nrho zaum no kuv mus kuv tsis tuaj lawm. Kuv vam hais tias kuv tus leej muam yog ib leej muam zoo no tab sis mas kuv txoj kev cia siab ces tag nrho rau zaum no lauj, mus tsis tuaj lauj. No los tus leej muam hu tas zog tias, Dab laug, los, los kuv mam li tua qaib ntim su thiab tua qaib rau koj noj, tsau tsau koj pam pais ub. Dab laug tias, Leej muam tsu xeb, kuv tsis tuaj lawm lauj. Koj yog ib leej muam tsu xeb taws cia xwb, kuv tsis tuaj lawm. Muaj zaub muaj mov los tsis pub luag noj, qia dub dhau lawm ces tu siab nrho mus tsis tuaj lauj. Ces quaj qw quaj qw, muam los hu dab laug, dab laug los hu muam, ces quaj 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 qw qw ces dab laug qw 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 txog pem tim ntug zos. Tus muam los qw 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 tsis hnov dab laug teb li lauj, ces qw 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 ploj loog ces dab laug ua ib siab los mus tsev lauj. Ho leej muam ces txhaum li ntawd thiab ces leej muam tsis pom qab yuav mus ua li cas li thiab ces leej muam cia li tsum li ntawd thiab ces txoj dab neeg no thiaj li cia li los xaus li no lawm xwb yom. Vam thiab cia siab hais tias sawv daws yuav khaws tau tej qho tseem ceeb, tej qho zoo, tej qho yog coj mus xyaum, coj mus ua thiab coj mus sib hlub rau yav tom ntej. Yog li ntawd los txog ntawm no zaj dab neeg no kuj xaus li no xwb. Vam thiab cia siab tias sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo.